Зәңгәр экрандар янына Алик Сәфәрғәли улын саҡырабыҙ. Ул ғүмеренең дәрт-дарманлы сағын 45 йәшлек юбилейын билдәләй. Ҡыштың ап-аҡ буранлы тылсымлы мәлендә 25 февраль көнө Йомағужа ауылында ғүмер кисереүсе һөйөклө тормош иптәшем, атайыбыҙ Алғазин Алик Сәфәрғәли улын юбилейы менән ҡайнар тәбрикләйбеҙ. 45 йәш ул хыялдарҙы тормошҡа ашырыу, баш әйләндергес эштәр башҡарыу мәле, алда яңы үрҙәр, яңы еңеүҙәр көтә. Ҡәҙерлебеҙ, һин киң күңелле, оло йөрәкле, бала йәнле, ғаиләлә хәстәрлекле, ғорурланырлыҡ атай һәм тормош юлдашы. Һәр ваҡыт шулай изге күңелле булып ҡал. Һиңә бәхеттең иң ҙурын, шатлыҡтарҙың иң олоһон юллайбыҙ. Күңел тыныслығы, сикһеҙ бәхеттәр, яҡшы күтәренке кәйеф юлдаш булһын. Киләсәктә лә эшеңдә уңыштар, ҡорос тайныҡлы сәләмәтлек, ғаилә именлеге, яҡындарыңдың ҡәҙер хөрмәтенә төрөнөп, оҙон-оҙаҡ йәшә беҙҙең ҡәҙерлебеҙ. Ҡотло булһын һинең тыуған көнөң, күҙҙәреңдә шатлыҡ һүнмәһен. Бөгөнгөләй шат йылмайған йөҙөң ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Күпме булһа ерҙә изге теләк, беҙ теләйбеҙ һиңә барын да. Ап-аҡ ҡарҙар кеүек бәхет яуһын тыуған көндөң һәр бер таңында. Йөрәгеңә йыйған яҡшылыҡтар, изгелектәр булып ҡайтһындар. Тыуыр таңдар алып килһен һиңә сәләмәтлек, бары шатлыҡтар. Ҡотлау менән тормош иптәшең Гөлфиә, ҡыҙҙарың Розалина, Ралина, улың Ислам, кейәүең Фидаил. Хөрмәтле Алик Сәфәрғәли улы, юбилейығыҙ мөбәрәк булһын. Яҡындарығыҙ менән именлектә, балаларығыҙ игелегендә, ныҡлы сәләмәтлектә ғүмер итегеҙ. Һин һорама бәхетлеме тиеп, һинең менән үткән ғүмерем. Мөмкин булһа ҡабат йәшәр инем, һин янымда булһаң һәр көнөм. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Һорама үкенмәйһеңме тип, уйлағанға һине йәр итеп. Хоҙай беҙҙе шулай яратҡан бит, аҡ ҡоштарҙай беҙҙе пар итеп. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Һорама һөйәһеңме тиеп, һине һөйөп үтер йылдарым. Бәхет нурҙарында ҡойонорбоҙ, бергә үтһәк ғүмер юлдарын. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Мең ҡат ҡабатлайым бәхетлемен, булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Бәхетлемен булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Мең ҡат ҡабатлайым, бәхетлемен булыуыңа һинең һөйгәнем. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Йылдар уҙып сәскә сал ятһа ла, йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Йәшлектәге кеүек һөйөрмөн. Йәшлектәге